Caan ṭha kan pe siangtu kan Pathian hmasabik min thang ṭha ko seh. Mino nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian thangṭhatnak ah hin a bia biachim a biapi tluk te hin hlasak hi a biapi taktak mi a si. Zarh fate caan tampi nan pek i rethei le thaba ngai in Pathian caah atu bantuk in nan kan hruaimi cungah hin kan i lawm tuk hringhran. A hleice in zarhte fatinte ti awk in Cungto nih music kan nau le te te na chimh na cawnpiak lengmang mi hna kan hmuh tikah kan lung aa lawm tuk ti kha hika hmun tein a vun chim ka duh. Esther nu zong zarh hnih thum chung kan sinah phan kho ti lo ni hin a dam tein biakinn a phak khawh caah kan i lawm tuk ti kha lawmhnak bia tawi tein vun chim ka duhmi a si. Bible chungah kan lut colh hna lai. Zarh hranak a voi hranak Filipi a ngan pakhat a hme 18 in 19 caang hnih te hi nihin ah tawi khawh sungin chim khawh kan vun i zuam lai. Filipi a ngan pakhat a hme 18 in 19 tiang kan dihlak hmunkhat te relṭi dingin kan sawm hna. Zeihmanh a poi lo, Khrih kong chim a si paoh ahcun kaa lawm ko. Tinhmi ṭha in a si zongah, tinhmi chia in a si zongah kaa lawm lengmang ko lai. Zeicahtiah cun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh. Bawipa nih kan dihlak ca thlaw kan chuahpiak seh. Amen. Thlacam ta hna usih. Dawtu ka Pa, na bia a thar in na kan theihter lai caah kan lung ai lawm. Nihin ni ah Bawipa kan Pathian Filipi cakuat chungin Paul nih a chimmi bia nih hin kan nunnak ah thazaang ṭhawnnak a kan petu a si khawh nakhnga nang nih thlaw kan chuahpiak ko tiah Jesuh lunglawm tein thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Paul hi kan hnu lei zarh kan chim bantuk khan a dodaltu hi minung an tam taktak e. Hruaitu pakhat vun si ah hin dodaltu ngeih le dodalmi si hi Bible chungah tampi kan hmuh lawng si loin a lenglei hruainak zongah hin hruaitu pakhat si ah hin cun dodaltu thangchiat mualphotertu hi an um zungzal ti hi kan hmuh khawhmi a si. Paul zong hi Pathian thawngṭha a chimnak ah hin zeitindah atu thonginn a tlak lio hmanh ah hin hi Rom thonginn chungah hin chuak kho ti loin tuante ah thonginn chungah thi dingin zeitindah bia kan tuah lai ti a phunphun an i zuam i Paul hi zeitindah tuanten a thih khawh lai ti he an rawi an phiar. Judah upa hna Khrihfa chungah um cangmi hna zong nih a phunphun in an do an dal i a phunphun a chiatnak kong hi an chim lengmang. Sihmanhsehlaw Paul nih a chim lengmangmi cu zei bantuk a va si ko zongah hin thawngṭha karhnak a si paoh ahcun a poi lo ti hi Paul nih a chim zungzalmi a si. Nihin ni ah hin hihi nih hin tampi ka thinlung chung a rian a ṭuan. Khrihfabu chungah rian kan ṭuan tik a si zongah hmunkip kakip ah upa rian tete kan ṭuan tik a si zongah hin bia kaa khat te kan theih tikah kan ṭhat lonak kong kan tlamtlin lonak kong thil hmete kan theih tik hmanh ah kan thin a tawi khawh ning, kan mithmai a chiat khawh ning. Vei i pumh caan Pathian thangṭhat caan ko hmanh ah hin vei kan thinlung chung i i cinat lonak vei kan ṭhat lonak kong kan i theih tik i kan thinlung put hna ka vun ruah lengmang tikah hin tampi thazaang ka la. Hruaitu kan si tikah hin, Pathian rianṭuan kan si tikah hin dawnkhantu, dohkaltu, chimchiatu cu kan ngeih awk hrimhrim a si ti tu hi nihin ni ah hin thazaang la ṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Cucu vawlei kalning zong a si i thlarau lei kan pale hna zong tampi an rak tonmi a si i Jesuh Khrih nunnak zong ah hin a chuah in a thih tiang hi dodaltu nih an do an dal i an thahmi a si. Cucaah cun Zumtu hna kan lam ah hin hi bantuk dodaltu hi kan ngeih zungzal awk a si ko ti hi ka thinlung chungah ka ruahmi a si. Vawleicung ah hlaphuah thiam Fanny Jane Crosby an timi a um i nu a si. Kum riat a si lio te ah hin a mit khua a hmu ti lo. A ceu a hmu ti lo, minung a hmu ti lo, thil a chia ṭha a daw daw lo, zeihmanh a hmu kho ti lo. Kum riat a si lio tein a mit khua a hmu ti lo. Sihmanhsehlaw kha a mit a cawt lio ko zongah khan Pathian nih a thinlung chungah rian a ṭuan i a dawtnak a theihter i Pathian dawtnak kha ṭha tein a fian i amah ruangah thihnak kong amah a dawt tuk ruangah van sunparnak kaltak in vawlei ah a ratnak kong kha fiangfai tein a thinlung chungah a cohlan tikah cun mah a mit a cawt ko bu ah hin Pathian hla hi thong thum leng a phuah. Atu hlabu chung i kan sak tawnmi number pakhat te hna 304, 310, 312, 315, 317, 310, 328, 340 hei ti te hna hlabu vialte khi cu mitcaw nu te nih a phuahmi hla an si. Zoh law hla number pakhatnak kha cu Pathian thangṭhat hla a si. A kan khamhnak ruangah aa lawmhnak bak a si i zeitluk in dah Pathian thangṭhat awk a tlaknak kong kha a chimmi a si. Amah cu a mit a cawmi a si. Khua hmumi a si lo. Pathian nih a sermi thil hmanh hi a hmu khotu a si lo na tein Pathian ṭhatnak a khamhnak kong a ruah tik in a um khawh lo Pathian a thangṭhat khawh. Zei bantuk in a mit a muih ko zongah zei bantuk in vawlei ah hin mi bantuk a si lo zongah Pathian khamhnak Pathian dawtnak kha a teh tikah hin a thinlung chungah hin lawmhnak in a khat. A chimmi bia cu lenglei ka hmuh khawhnak cu mui ko hmanh sehlaw ka thlarau ruahchannak niceu a phenhtu minmei cu a um kho lo ee. A thlarau niceu hmuhnak ding, a thlarau lawmhnak ding ahcun zeihmanh nih a phen kho lo ti kha hi nu nih hin a chimmi a si. Khrihfa nunnak hrampi cu lawmhnak in aa thawkmi a si. Lenglei nih zei bantuk tukforhnak, inntemnak, thangchiatnak, mualphohnak, mitcaw nu bantukin lungrethei vansang in kan um lawng zongah kan chunglei ahcun kan thlarau cu zeihmanh nih kan lawmhnak kha chuh awk a si lo. Cucu Paul nunnak zongah hin zei bantuk dirhmun ka phak zong a poi lo. Khrih kong chim a si paoh ahcun kaa lawm ko ee ti a tinak kha a si. Cucaah cun hika hin Filipi a tanglei te ah khan Galatia ngan paruk a hme hlei sarihnak ah zeitindah ti tiah cun ka biadonghnak ah ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka pum cung i a ummi hmape nih hin Jesuh sal ka si cu a langhter ko ee. Ahohmanh nih harnak ka pe ti hlah u. Ka pum cungah hi tluk in a khatmi hmape nan hmuhnak thawngin Jesuh Khrih sal ka si cu nan theih ko lai a ti. Midang nih cun Jesuh Khrih sal a si lonak, biatak ṭantu a si lonak kong an chimchiat ko na tein zeitin dah ti hna? Nan ka hmuhnak in Jesuh Khrih sal ka si cu nan theih ko lai, ka hmape hi zoh ti kha a temtuarnak kha a chimmi a si. Hi bantukin a tem a tuar zeitluk in an chimchiat zongah hin lunglawm tein Pathian thawngṭha a phuangmi pa a si. Japan ral tu Dutiah kaba sit lio ah hin William Farrow timi le a hawile pahnih an um. Cu pathum hna cu Japan pawl nih an tlaih hna tikah thong ah an thlak hna i a zeiti hmanh nih luatnak lam a um ti lo i thih ding kha an hngahmi a si. Cu lio ah cun William Farrow timi pa nih a hringtu a nu le a dawt tukmi caan tlawmpal ah kan i let ṭhat lai, kan i um lai tiah aa thimmi a nungak sinah bia cahmi hna cu zeidah a si tiah cun thil umtuning nih cun nan ngai in chiatter in nan lung in donghter nan lung in donghter hna hlah seh. Pathian nih zeizong vialte hi a ṭha in a ser te ko hna lai. Hi hnu ah hin tonnak le i hmuh ṭhan lainak kha fiang tein rak hngak ko u. Pathian kai bochannak cu a tling, cucaah ka thin a phang lo tiah bia a rak cah hna. Thaizing ah thi dingmi, kiptu ah thi dingmi, thihnak a hngak ko dingmi pa nih thong chungin Pathian aa bochannak ruangah hin ka thin a phang lo ee tiah a rak chim. Cucu zumtu kan sinak taktak a si awk cu a si i kan chungkhar ah minung kan si caah kan buaibai caan a um awk a si. Kan chungkhar ah Satan rianṭuannak hi a ṭhawn tuk caah minung nih hin kan minung sinak hi kan hrui kan panh ṭheo lengmang tawn ko. Sihmanhsehlaw zei bantuk dirhmun kan phak zongah zei bantuk tukforhnak kan nunnak a tlun zongah hin zeitik hmanh ah kan thinlung in Pathian a kan dawtnak, Pathian kan cung i a ṭhatnak hi philh lo tein thei zungzal in thinphang lo tein Pathian i bochan ding kha hika hin a pakhatnak ah hleiriatnak ah chim ka duhmi a si. A hleikuanak a pahnihnak ah zeitindah a chim? Zeicahtiah cun nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin luatter ka si lai ti kha ka hngalh. Zei thawng le zei thawngin nan thlacamnak thawng le Jesuh Khrih sinin a rami thlarau bawmhnak thawngin mah pahnih thawng khan ka luat lai ti kha kaa ruahchan tiah Paul nih a vun chim ṭhanmi a si. A pakhatnak ah Paul nih hin zeitluk in dah thlacam a biapit timi kha a vun langhtermi a si. Thlacam a biapi tuk hringhran ti kha fiang tein a hmuh. Amah nih Filipi Khrihfabu thla a campiak hna bantuk khan Filipi Khrihfabu zong kha amah Paul ca hin thla campiak dingin Paul nih hin a nawl hna, a chimh hna. Thla nan ka campiak a hau. Nan thla campiaknak thawngin le Jesuh Khrih sin a rami thlarau thawngin kei hi luatnak ka hmu te lai ti hi a chim duhmi a si. Kuatkhat Thesalon a ngan panga 25 chungah u le nau hna kannih zong thla rak kan campiak ve u tiah Paul nih thlacam a herhnak kong kha ca a kuat hna. Cu lawng hmanh siloin Korin kuat hnihnak zong ah hin thlacam a herhnak kong kha Paul nih a chimmi a si. Cucaah cun Paul nunnak ah hin ṭhen awk a ṭha lomi cu thlacamnak hi a si. Jesuh Khrih nunnak zong ah hin thlacam hi a biapi taktak i kan hnulei rawl thlacam a tawite ka chimmi cu Jesuh Khrih thlacamnak kong a si. Jesuh Khrih thlacamnak hi Baibal ca chungah hin voi 20 le voi nga leng kan hmuh khawh. Zei a tuah lai paoh ah thla a cam, zei bantuk dirhmun a phak zongah thla a cam zungzal i amah kurai nih hin a zultu hna zong kha thlacam a cawnpiak hna. Thlacam a biapi tuk ti hi fiang tein Paul zong nih a theih. Cucaah cun Billy Graham nih cun zingka nan thawhnak le zanlei i innka nan hrenhnak tawh cu thlacam si seh tiah a rak chim balmi a si. Thlacam a biapi tuk ti hi Paul nih a fianmi a si. A pahnihnak ah Thiang Thlarau bawmhnak. Hi bawmhnak zong hi a herh taktak ṭhiamṭhiammi a si. Jesuh Khrih nih van a kai lai te ah a zultu pawl hna sinah a timi cu thlarau in nan sinah ka um zungzal lai ti hi a si. Kha thlarau i Jesuh Khrih thlarau i a sin i umpi ding kha aa hmar ngai taktak a herh taktakmi a si. Mizumtu cu kanmah lawng kan si lo, bawmtu thlarau kan ngei zungzal. Kha thlarau bawmhnak kha kan herh tukmi a si. Kha thlarau kha a kan bawmh tikah kan nunnak ṭhawnnak in kan khat i zei bantuk kan ton zongah kha thlarau nih a kan umpi tik hin hnangam lawmhnak in kan khat tawn. Cucaah Paul zong nih nan thlacamnak le hi thlarau bawmhnak thawngin ka luat lai ti hi aa ruahchanmi a si. A donghnak ah ka luat lai timi bia hi phun thum in Bible thiam pawl nih an ṭhen. A pakhatnak ah cun taksa luatnak, thong a tlaknak in thonginn in ka luat lai timi thonginn in luatnak, taksa luatnak hi a chim duhmi a si an ti. Sihmanhsehlaw a tanglei vun rel tikah hin a luatnak lam hi a fiangmi a si lo caah hihi a si kho lai lo tiah an ti ṭhan. A pahnihnak ah zei luatnak dah ti si ahcun kei hi vawlei cungah ka nun chungah hin hi tlukin harnak, teminnak, thongtlaknak ka hmape ka pum hi zo lo a khat dih ko na tein vancung ah ro sung bik rocotu ding zungzal nunnak rocotu ding ka si. Cucu anih caah cun ka luat ka luat lai ti a chim duhmi cu thlarau lei in luatnak. A thlarau hi cu zungzal nunnak a co lai i luatnak a hmu lai ti hi a pahnihnak a chim duhmi a si an ti. A pathumnak ah cun zei luatnak dah a si tiah cun thinlung le thlarau luatnak a si. Hi vawlei ah thong a tlak cuahmah ko zong ah hin ni cu aa lawm kho zungzal. Zei bantuk harnak a ton zong ah aa lawm kho zungzal i a thinlung hi luatnak a hmu. Cucu a biapi taktak. Zumtu kan nunnak ah kan thinlung a luat ding hi Jesuh Khrih nih a kan duhpiakmi a si. I lawm zungzal u ti hi Paul zong nih hin a dangdang Khrihfabu zongah hin ca a kuatmi hna a si. Cu kan thinlung a luat i aa lawmh lawng si loin kan thlarau zong kha aa lawmh awk a si ti hi Paul nih hin luatnak he pehtlai in a chim duhmi a si tiah Baibal thiam nih an timi a si. Cucaah cun hi caang hnih te nih thazaang a kan pekmi cu vawlei ah hruaitu kan si zongah aho kan si zongah chungkhar kan nunnak ah pumpak kan nunnak ah vawlei kan tonmi harnak nih hin kan nun a hrawktu si loin kan nun kha khatu nih khan ṭhawnnak a kan petu le Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak ah kha nih a kan hrawktu si loin Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawngin lawmhnak le luatnak kan hmuhnak a cannak ding kha hika hin a kan cawnpiak duhmi a si. A si ahcun kan dihlak te kan tlangtar kha a donghnak ah kan vun chim ta lai. Kan dihlak te one, two, three. Ka lawm, ka lawm. Bawipa nih thluachuah in pek ko hna seh.